хатт ма уын зӕгъын уе зӕр хорз, цӕй уӕдӕ райдайӕм эфиры ахӕм хабӕрттӕ. Абон райдыдтой ӕмӕ райсом дӕр цӕудзысты. Цӕгат Ирыстоны Рахизфарсы районы райдыдтой антитеррористон ахуыртӕ. Сарӕзта сӕ республикӕйы оперативон штаб. Архайгӕ та дзы кӕнынц Ӕдасдзинады федералон службӕ, Мидхъуыддӕгты министрад, Уӕрӕсейы гварди, Хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты разамынды тыхтӕ. Хъуамӕ сфӕлхат кӕной сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ, барадхъахъхъӕнджытӕй йӕхи чи мбӕхсы, уыцы фыдгӕнджыты къордты рохтыл ӕрхӕцынӕн. Оперативон штабы уӕнгтӕ ма ахуырты тыххӕй иу хатт сидынц Рахизфарсы районы цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕрмагонд мадзӕлттӕй ма тӕрсой ӕмӕ сӕхи сабыр дарой. Курӕг сӕ сты, цӕмӕй барады кусджыты ма хъыгдарой, ма парахат кӕной ӕнӕхъуаджы цъиувӕдисы ӕууӕлтӕ. Ахуырты рӕстӕг сӕрмагонд службӕтӕ пайда кӕндзысты алыхуызон техникӕйӕ, фӕлӕ уыдон адӕмӕн знаггад не рхӕсдзысты. Ӕхсӕрдӕсӕм майы ӕрмӕст 1985 азы Советон Цӕдисы райдыдта карз нозты ныхмӕ ӕппӕтбӕстон кампани. Сырдоны цӕссыджы ныхмӕ бадзырд бафыстой Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы ӕмбырды. Хъӕбӕр нозтӕй адӕмы бахизын сфӕнд кодта бӕстӕйы разамынд. Цӕрджыты хсӕн сӕ фӕндыд ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Бадзырд кӕд ӕнӕниз цард фидар кӕнынӕн сарӕзтой, уӕддӕр бӕстӕйы экономикон ӕмӕ политикон ӕууӕлтӕй кодта хицӕн. Бӕстӕйы уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд. Хигъдауӕй карз нозт чи уагъта, уыдоны тӕрсын кодтой ахӕстонӕй ӕмӕ егъау ивартӕй. Уӕдӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинад дӕр сӕ хӕрзтӕй нал уыд. Карз нозт чи уӕй кодта, уыцы дуканитӕм та-иу адӕм боныцъӕхтӕй фӕстӕмӕ рады слӕууыдысты. Фӕзынд сурӕгад кӕй хонынц, ахӕм нозт. Бирӕтӕ дзы-иу хъӕстӕ дӕр фесты. Суанг ма афтекты спиртыл конд хостӕ дӕр нал уыд. Адӕм бавдӕлдысты ӕмӕ сӕхӕдӕг уадзын райдыдтой сӕнтӕ, шампайнаг, коньяк ӕмӕ нозты ӕндӕр хуызтӕ. Паддзахады тох кодтой сӕнӕфсиры талатимӕ дӕр, се ртыккаг хай сын бындзарӕй ныццагътой. Цырд фӕлӕууыдысты радио ӕмӕ телеуынынад, кодтой пропагандӕйы куыст. Карз нозты ныхмӕ кампани цыдис 1989 азмӕ. Хӕхбӕсты цард кӕй ӕнхъӕвзтис, уый дызӕрдыггаг хъуыддаг нӕу. Рӕстӕг размӕ куыд ӕзгъоры, афтӕ хӕххон хъӕутӕ куынӕгӕй-куынӕгдӕр кӕнынц. Адӕм хуыздӕр цардагур ралыгъдысты горӕттӕм, афтӕ Къамскойы хъӕуккӕгтӕм дӕр. Фӕлӕ та ныр хӕххон хъӕуы цӕрджытӕм царды ныфс фӕзынд. Фидӕны сын сӕ фарсмӕ сараздзысты Мамысоны туристон комплекс. Цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Мамысоны фӕстӕ цӕрджытӕ, уый базыдта ме мкусӕг Плиты Хетӕг. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Челдыты Батрадз цӕры Къамсхойы 1957 азӕй. Иунӕг дзы нӕу. Ис ма дзы ӕртӕ хӕдзары. Батрадз йӕхи дары ӕрмӕстдӕр хи фӕллойӕ. Йӕ цӕхӕрадоны картоф, нуртӕ, хъӕдындз, къабуска, цӕхӕра. Искуы иу хаттӕй ӕндӕр исты дӕр бахъӕуы, уӕд йӕ фӕндаг ракӕнын фӕхъӕуы Бурон кӕнӕ та Алагирмӕ. Афтӕмӕй та йӕхи сифтонг кӕны къорд рӕстӕгмӕ. Нӕй дзы дукани, ницы дзы, никаких условий нету. Афтӕ зӕгъын. Алагирӕй мемӕ раласын хӕринаг. Дӕлӕ бурон ӕлхӕнын, буронмӕ ныууайын. Афтӕ. Ам ницы, хохы ницы, демӕ куы ницы ӕрбаласай, уӕд дзы ницы вӕййы. Адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕнбонты сӕм электрон тых нӕ уыд. Ахӕм хъуыддаг Челдыты Батрадзӕн йӕ зӕрдӕмӕ нал цыд. Айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодта, ӕгуыстӕй бадын ахуыр чи нӕу, уыцы лӕг. Бавдӕлд ӕмӕ йӕхи къухӕй йӕхицӕн уыцы хӕрзӕх самал кодта. Айтӕ-ус у. Куыройы хуызӕн генератор доныл зилгӕ сарӕзтам, мӕ нын ток фӕдӕтты. Тракторы генератор ын сӕвӕрдтон. Мӕ 12 вольт фӕкӕны. Мӕ йын мӕ зӕрдӕ афтӕ цыдӕр йедтӕ ис ахӕм. Ток повышать чи кӕны, ахӕм трансформатор 220. Мӕнӕ ам суадонӕй цӕуай. Уӕртӕ ӕндӕр дон, уайтӕ ӕндӕр дон. Нӕу, мӕнӕ ма йӕм иннӕмӕй бафтауын. Советон Цӕдисы рӕстӕг хъӕу Мӕлдзгуыты губаккау ӕмызмӕлд кодта. Адӕм ницы цух уыдысты. Къамсхойы рӕзгӕ фӕлтӕр скъоламӕ уадысты Лисри кӕнӕ Калачы хъӕумӕ. Хӕстӕг сӕм сты. Куыста дзы колхоз дӕр. Рӕстӕг цыд, дуг ивта. Адӕм дӕр хохӕй быдырмӕ сӕ ных сарӕзтой. Стӕй уӕд уыцы колхозы 57 азы бирӕгъзӕнгмӕ передач скодтой. Мам куыст нал уыди, короче, ӕмӕ сӕ адӕм сабыргай-сабыргай скъолатӕ дӕр фӕлыгъдысты адӕм, короче говоря. Мӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ адӕм алыгъдысты ардыгӕй быдырмӕ. Мамысоны уд бауадздзысты, зӕгъгӕ, хабар куы фехъуыстой, уӕд сӕ зӕрдӕтӕ барухс сты. Ног курорты сыхаг уӕвын сӕм кадджын кӕсы. Цалдӕр километры йеддӕмӕ нӕй се хсӕн. Ӕххӕстӕй нӕма уӕндынц, хъусынц уыцы ныхӕстыл. Аразын, дам ӕй рагӕй хъавынц, фӕлӕ хъуыддагӕй куы ницы уыдтой, уӕд адӕмӕн дӕр сӕ ныфс асаст. Ныр сӕ зӕрдӕ дарынц Битарты Вячеславыл. Мамысон куы скуса, уӕд сӕ фадӕттӕ хъуамӕ фӕрогдӕр уой. Ай у тынг хорз программӕ адӕмӕн, цӕрджытӕн дӕр, адӕмӕн дӕр куыст уыдзӕни. Мӕ цӕрджытӕн та цӕмӕй хорз уыдзӕни? Цӕмӕй, ау, цивилизаци хорз нӕу. Нырмӕ дзы ницы уыди, йӕ дзы кӕд исты фӕзына, уӕд уый хорз нӕу. Цӕрджытӕн дӕр нӕ кусдзысты, ам исты куыстытӕ сын уыдзӕни. Хъӕуы цӕрджытӕ бонты нымайынц, проектыл кусын кӕд райдайдзысты, уымӕ. Кӕмӕй ӕххӕст кӕндзысты, уыцы ранмӕ ввахсмӕ Къамсхойы уӕлдай ис ӕртӕ хъӕуы – Згил, Къалак ӕмӕ Лисри. Адӕмы та ногӕй бауырныдта, ардӕм ӕрмӕстдӕр хӕхты рӕсугъддзинады тыххӕй чи цӕуы, уыдон дзы цӕрыны фадӕттӕ дӕр кӕй фендзысты. Ахӕм ран та бындуронӕй цӕрӕн дӕр ис. Плиты Хетӕг, Челчиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма боны мгъуыдмӕ республикӕйы цы ӕрцыдис, уый тыххӕй цыбырӕй радзурдзыстӕм. Хабӕртты хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, ахсджиагдӕртӕ нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Табуафси Уазиты Зӕлинӕ цы рӕмбырд кодта, уый уын уӕ размӕ хӕссӕм. Кӕрдзыны хъӕугӕрон кӕсагахсджытӕ ссардтой ӕбӕрӕг адӕймаджы мард. Фыццаг ӕркастӕй рабӕрӕг, доны дыууӕ къуырийӕ фылдӕр кӕй фӕцис, уый. Ныртӕккӕ бынаты кусынц пъӕлицӕйы кусджытӕ ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕрцыд зынгсирвӕзт. Дзуарыхъӕуы асфальтуадзӕн завод ссыгъд. Хъӕуы администрацийы нын куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фыдбылызы хъыгдард ничи баййӕфта. Арт ахуыссын кӕныныл тох кодтой автосирвӕзынгӕнӕджы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы цыппар иуӕджы. Зынгсирвӕзты аххосӕгтӕ бӕрӕг кӕнынц. Цӕгат Кавказы италиаг ӕхсӕры фӕзуӕттыл 2019 азы бафтдзӕн 30 гектары ӕмӕ суыдзысты 130 гектары. Тыллӕг фӕнд кӕнынц Узбекистанмӕ ӕрвитын. Уый тыххӕй агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодта Елети Альбайы компанийы генералон директор Гетъойты Алан. Ахӕм фӕзуӕттӕ Уӕрӕсейы сты цалдӕр. Ныртӕккӕ республикӕйы хицауадимӕ куыстуаты минӕвӕрттӕ ныхас кӕнынц зӕххыты тыххӕй. Хӕдзарад ма фӕнд кӕны ӕхсӕры талатӕ ныссадзын Цӕгат Ирыстоны хӕхты дӕр. Уый та уымӕн, ӕмӕ хӕхбӕсты куыст кӕй нӕй, уый аххосӕй адӕм горӕттӕм лидзынц. Ацы хъуыддаджы руаджы сын сӕхи цы фӕкӕной, уый уыдзӕн. Италиаг ӕхсӕры дыргъдӕттӕ Цыколайы фӕзындысты ӕртӕ азы размӕ. Проекты райрӕзтыл ма хи фӕрӕзтӕй уӕлдай схардз кодтой паддзахадон субсиди дӕр, йӕ бӕрц 5 милуан сомы. Гетъойты Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыццаг тыллӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 2020 азы. Цӕгат Ирыстоны уыдис фӕндзай ӕстӕм ӕфсады ӕфсӕддон-спортивон хуызы раст фӕндаг агурынӕй ерыстӕ. Уӕлахиздзау суӕвыныл тох кодтой Дагестаны, Цӕцӕны, Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ ӕндӕр регионты минӕвӕрттӕ. Командӕтӕ ӕдӕппӕтӕй 150 архайӕджы сӕхи ӕвзӕрстой спринты, картӕ ӕмӕ хъуыбылӕй руаджы ӕфтӕскъуылымпыдзинады сӕрты хизгӕйӕ 6 километры ацӕуынӕй. Ацы спорты хуыз фӕзынд хӕрзӕрӕджы. Йӕ сӕйраг нысан – ӕфсӕддонты цӕттӕдзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнын, цӕмӕй бахъуаджы рӕстӕг сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисой. Уӕлахиздзауты бахӕсдзысты Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕфсады иугонд командӕйы уӕнгты номхыгъдмӕ. Спорт против наркотиков, зӕгъгӕ, профилактикон мадзал уыдис Алагиры фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы. Архайдтой дзы ӕстӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕ, бынӕттон администрацийы минӕвӕрттӕ, мидхъуыддӕгты кусджытӕ, Цӕгат Ирыстоны наркотикты ныхмӕ управленийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ бархионтӕ. Спортивон ӕмӕ зонадон хъӕзтытӕ, викторинӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕрмагонд фӕзты сывӕллӕттимӕ архайдтой пъӕлицӕйы кусджытӕ дӕр. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕйраг нысан у фӕсивӕдӕн наркотикты зианхӕссӕг ӕууӕлтӕ базонын кӕнын. Скъоладзаутӕ тынг зӕрдиагӕй архайдтой ерысты. Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы фӕлладуадзджытӕ сӕ телефонтӕм систой хъӕбатыр мӕргъты. Денджызы хъазтӕ куыйтӕй хъахъхъӕнынц сӕ цъиуты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй мӕргътӕн сӕ цъиутӕм лӕбурдтой быруйы зыхъхъыртӕй. Хистӕр хъазтӕ уый куы ауыдтой, уӕд сӕ базыртӕй сӕ цоты сӕхгӕдтой. Сӕ хъӕбатырдзинад горӕты цӕрджыты дисы бафтыдта. Ӕхсызгон хабӕрттӕ фӕсхохӕй. Цхинвалы ӕмӕ италиаг горӕт Рондаццо Бафыстой хӕлардзинад ӕмӕ ӕмгуыстады бадзырд. Сӕ къухфыстытӕ йӕ сфидар кодтой Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коста Алан ӕмӕ Рондаццойы мэры хӕдивӕг Кармело Тиндаро Скализи. Гӕххӕтты куыд амынд ис, афтӕмӕй мадзал хъуамӕ ахъаз уа дыууӕ регионы хсӕн ахастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн, культурон ӕмӕ хӕларадон бастдзинӕдтӕ ӕндидзынӕн. Коста Алан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахсджиагыл нымайы ахӕм бадзырды фӕзынд ӕмӕ йӕ уырны, йӕ амынддзинӕдтӕ канд фыстӕй нӕ, фӕлӕ ма хъуыддагӕй дӕр кӕй равдисдзысты сӕхи. Ноджы бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Италиаг Рондаццойӕ уазджыты зӕрдӕтӕм фӕцыдис сӕ балц. Цы бадзырд бафыстой, уый банымадтой ахсджиаг къахдзӕфыл, дыууӕ бӕстӕйӕн дӕр пайда чи уыдзӕн, уыцы фӕндагыл. Кӕд географион ӕгъдауӕй дард сты, уӕддӕр сӕ уый нӕ уромы. Кӕрӕдзийы ӕххӕстӕй дӕр кӕй бамбардзысты, уый сӕ уырны. Фысымтӕн, уазджытӕн сӕ зӕрдӕ фыццаджыдӕр сабырдзинад загъта. Сӕхимӕ дӕр ма сӕ ахуыдтой. Республикӕйы президент дӕр сӕ уӕдӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ ныууагъта, семӕ фембӕлд. Нам очень приятно, что Махӕн тынг ӕхсызгон у, нӕ фӕсарӕйнаг уазджыты Хуссар Ирыстон цымыдис кӕй кӕны йӕ истори, йӕ культурӕ, йӕ адӕмӕй. Цы бадзырд бафыстам, уый нӕм кӕсы тынг ахсджиаг цау. Уымӕн ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нын нӕ республикӕйы тыххӕй фылдӕр зоной ӕмӕ йӕ уыной, мах хӕларзӕрдӕ адӕм кӕй стӕм, стӕй нӕ ӕмгуыстады фӕндагыл лӕууын кӕй фӕнды. Бибылты Анатолийы хъуыдымӕ гӕсгӕ хорз у, горӕттӕ уал кӕрӕдзи кӕй бамбӕрстой, уый. Афтӕмӕй сын рӕхджы сӕ хал ахӕрдзысты паддзахадтӕ дӕр. Раздӕр уал Хуссар Ирыстоны президент фембӕлд Италийы разамынды минӕвӕрттимӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕрухсӕй баззад. Кармело Тиндаро Скализи дӕр уӕдӕ йӕ дзуаппон раныхасы бафиппайдта, ацы балцӕй разы кӕй у. Цӕрджытӕ йӕм фӕкастысты тынг ӕргомзӕрдӕ, уый та фидӕны ӕнтыстытӕн хорз бындурыл нымайы. Южная Осетия – прекрасная страна. Особо впечатлила природа, горы. Я рад находиться здесь. Рады, что подписали с администрацией города Цхинвал соглашение о сотрудничестве, которое послужит основой к плодотворному сотрудничеству. Работа будет идти не только с городом Рандаццо, но и с другими итальянскими городами. Для нашей дружбы есть хорошие перспективы. Благодарю вас за теплый прием. Фембӕлды кӕронбӕттӕны йӕ архайджытӕ кӕрӕдзийӕн ракодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уый фӕстӕ та уазджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы мемориалыл Цхинвалы фӕндзӕм скъолайы кӕрты. Хъулаты Юрий, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы аэропорт кусын райдайдзӕн ӕхсӕвӕй-бонӕй. Республикӕйы хъуамӕ байгом уой Мӕскуымӕ уӕлӕмхасӕн рейсытӕ. Ӕххӕст сӕ кӕндзысты ӕхсӕвыгон. Аэропорты куысты фӕтк дӕр уымӕн ивынц. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион портал фынддӕсӕм регион. Республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутовы ныхӕстыл ӕнцайгӕйӕ. Бӕрнон кусӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй аэропорты куыст фӕахадгӕдӕр кӕныны хӕс йӕ ныстуаны фӕбӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Ныридӕгӕн ӕм бавнӕлдтой. Фыццӕгӕм майы фӕстӕмӕ уал Дзӕуджыхъӕуӕй фыццаг бӕлццӕттӕ араст сты Ростовмӕ. Уый къухы бафтыд республикӕйы бюджетӕй фидгӕ субсидийы фӕрцы. Сӕрды фыццаг, сӕрды фыццаг бонимӕ та нӕ республикӕйы фыццаг хӕдтӕхӕг апӕррӕст кӕндзӕн Сочимӕ. Уӕдӕ Мӕскуымӕ рейсытыл кӕй бафтдзӕн, уый дӕр фехъуыстат. Ныртӕккӕ ма министрады кусынц уӕлдӕфон хызӕгыл ног тынтӕ бафтауыныл. Гӕнӕн ис ӕмӕ ма Дзӕуджыхъӕуӕй хӕдтӕхджытӕ абалц кӕндзысты Ереван ӕмӕ Тбилисимӕ. Уыцы иу рӕстӕг Уӕрӕсейы транспорты министрады хицауады сӕрдар Дмитрий Медведевы хӕслӕвӕрды фӕстӕ цӕттӕ кӕны граждайнаг авиацийы куыст фӕхуыздӕр кӕныны мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта транспорты министрады хӕдивӕг Александр Юрчик. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ногдзинӕдтӕ хъуамӕ бахӕссой авиацийы алы къабазмӕ дӕр. Уый хауы тӕхджыты цӕттӕ кӕнынмӕ, авиацийы куысты барадон бындурмӕ техникӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ, бӕззоны ӕвдисӕндартӕ дӕттынмӕ. Ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззайдзысты авиацийы къабаз зӕххыл чи кусы, уыдон дӕр. Хъуамӕ сын сӕ куыстмӕ ӕркӕсой ӕмӕ куы хъӕуа, уӕд йӕ фӕхуыздӕр кӕной. Александр Юрчикы ныхӕстӕм гӕсгӕ, авиацион къабазы разамынд цӕттӕ у ногдзинӕдтӕм. Куысты ахадындзинадӕн куы хъӕуой, уӕд сыл фӕстиат нӕ кӕндзысты. Фӕндӕгтыл цӕуыны ӕдасдзинад хуыздӕр хъахъхъӕныны тыххӕй дзы ӕвӕрын райдыдтой автоматикон хуызисӕн ӕмӕ видеоцӕстдарды системӕтӕ. Уыдон хъуамӕ фӕфылдӕр кӕной фӕндагыл цӕуыны ӕгъдӕуттӕ чи халы, уыдоны рохтыл хӕцыны цаутӕ. Ӕгас республикӕйы уал ныридӕгӕн сӕвӕрдтой ӕмӕ ӕнтыстджынӕй кусынц 37 ӕнӕзмӕлгӕ комплексы. Уыдон иртасынц хӕдтулгӕты тагъдад, стӕй уӕвгӕ дӕр шофыртӕ сӕхи куыд дарынц фӕндӕгтыл, уый. Ныртӕккӕ та ма Дзӕуджыхъӕуы ахӕм аппаратурӕйӕ сифтонг кодтой, фӕндӕгтӕ дзуарӕвӕрд кӕм сты, ахӕм фондз раны. Фиппайдзысты сыл светофоры фӕдзӕхсӕг бӕрӕггӕнӕныл ӕмӕ уромӕг хаххы сӕрты ахизыны, фистӕгцӕуджыты ахизӕнтыл бауромыны, стӕй фӕндаджы ныхмӕдзӕуӕг тӕлммӕ ӕнӕзакъонӕй рахизыны цаутӕ. Физикон ӕгъдауӕй уал сӕ ныффидар кодтой, ныр сӕм хъуамӕ ӕркӕсой, цӕмӕй раст кусой, уый тыххӕй. Советон Цӕдисы хъӕбатыр Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Милдзыхты Хадзымырзӕйы 100 азы юбилейы кадӕн Дзӕуджыхъӕуы чиныгдоны сарӕзтой лӕгдзинады урок. Ӕрбахуыдтой йӕм скъоладзауты ӕмӕ студентты сахуыргӕнджытимӕ. Нӕ республикӕйы кадджындӕр хъӕбатыры цардвӕндаджы тыххӕй ӕрныхас кодтой Хадзымырзӕйӕн йӕ хӕстӕджытӕ дӕр. Фидӕны хъайтар райгуырд 1910 азы Елхоты. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕн йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ уыд раззагдӕрты ӕмрӕнхъ. Уӕззау цӕф дзы куы фӕцис, уӕддӕр ма иннӕты йӕ уӕлӕ тохы быдырӕй ӕдас ранмӕ хаста. Иунӕгӕй хӕсты бацӕугӕйӕ, йӕхи къухӕй адзалы фӕндагыл арвыста 100 фашистӕй фылдӕры. Ахӕм лӕгдзинады фӕстӕ йӕ схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг къӕпхӕны орденӕй. Мӕнӕ телеуынадмӕ куы кӕсай, къамтӕм ма сӕ куы фӕфӕрсынц горӕты уынгты нӕ фӕсивӕды, уӕд сӕ куы бафӕрсын, Ленин чи уыдис, уӕд нӕ зонынц. Сталин чи уыди, нӕ зоны. Хӕст кӕд райдыдта, нӕ зонынц. Хӕсты чи фӕуӕлахиз, уыдон дӕр нӕ зонынц. Мӕ хой тынг хъыг у. Хъуамӕ нӕ фӕсивӕд уыцы хабӕрттӕ зоной. Ирмӕ уыд Хадзымырзӕйы хабӕрттӕ кӕцӕй зондзысты. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ сымах, мӕнӕ печать, телеуынад, радио уыдон куы нӕ дзурой, ӕрмӕстдӕр девятой май нӕ, фӕлӕ хъуамӕ арӕхдӕр. Уый тыххӕй мӕ уӕд кӕстӕр фӕсивӕд дӕр уже зондзысты, нӕ фыдӕлтӕ цы уыдысты, куыд уыдысты ӕмӕ цы хъайтартӕ нӕм уыдис, стӕй цӕуыл тох кодтой. Уыцы хабӕрттӕ уӕд зондзысты мӕ Мадзалы уазджыты бон уыд фенӕн Хадзымырзӕйы къамтӕ ӕмӕ йыл газеты цы рмӕджытӕ фыстой, уыцы уацтӕ. Фембӕлдӕн йӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр нӕ республикӕйы хъӕбатырты зоной ӕмӕ сӕ ма рох кӕной. Уазджыты хсӕн уыдысты Дзӕуджыхъӕуы галиуварсы ветеранты цӕдисы уӕнгтӕ дӕр. Ма не рбамбурддзийнадӕ адтӕй уой туххӕй ма цӕмӕй мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ зононцӕ уӕхӕн геройтӕ нӕмӕ ке адтӕй, уӕхӕн Осетий фурттӕ си ка адтӕй, уони туххӕн. Уой туххӕн ӕма нӕ сӕ зонунцӕ. Уони фуддӕр сӕ нӕ кӕнӕн, фал нӕ син ӕвдесунцӕ. Ма нӕ кости туххӕй си вартан уобӕл, цӕмӕй син мах игъосун кӕнӕн, цӕмӕй син мах уинун кӕнӕн уӕхӕн адӕни, цӕмӕй зононцӕ. Уой туххӕн ӕма уӕхӕн муггаг нӕ нӕ Иристони медӕгӕ нӕ кӕци нӕ бавналдта къох, тугъди къох. Хуымӕтӕджы не рхъуыды кодтам, уӕлахиз нын чи рхаста, уыдонӕй иуы. Йӕ цард ӕмӕ йе нӕниздзинад Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд чи нӕ бавгъау кодта, уыцы ӕфсӕддонты номхыгъд у тынг дӕргъвӕтин. Милдзыхты Хадзымырзӕ тохы быдыры йӕхи канд хъӕбатырӕй нӕ равдыста, фӕлӕ ма райста Советон Цӕдисы фыццаг хъӕбатыры ном дӕр Цӕгат Ирыстонӕй. Хӕстӕй куы ссыд, уӕд сабыр царды бӕрнон бынӕтты фӕкуыста. Йӕ цардӕй ахицӕн фынддӕсӕм майы 1998 азы. Йе сгуыхтдзинӕдты тыххӕй цӕмӕй ӕргом фӕлтӕр фылдӕр базона, уый тыххӕй нӕ студимӕ уазӕгуат ӕрбахуыдтам йе рвад Милдзыхты Барисы. Барис, йе зӕр хорз. Кӕй зӕры хорзӕх. Барис, куыд дын бавӕййы Хадзымырзӕ? Ӕрвадӕлтӕ стӕм, фӕлӕ йемӕ ӕнгом цардыстӕм. Елхотаг лӕппуйы цардвӕндаджы тыххӕй ма нын радзур. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Ӕппӕты фыццаг хъайтардзинад равдыста цыппӕрдӕсаздзыдӕй. Уӕд куыста почтальонӕй ӕмӕ Хъомгӕс фӕрынчын ис, хъӕу фос хъахъхъӕнӕг. Мӕ сӕрдарӕн фӕдзырдта ӕмӕ, дам, ды уал цалынмӕ уый рынчын у, уӕдмӕ ды бахъахъхъӕн. Мӕ йын топп дӕр радтой, хъримаг. Мӕ хъӕдрӕбын фос хызта, мӕ афтӕмӕй хъӕдӕй рацыдысты дыууӕ барӕджы, куыд ӕй дзырдта, афтӕмӕй. Мӕ куы ауыдтой Хадзымырзӕйы лӕппуйы, уӕд ӕй райдыдтой ӕхсын. Мӕй бӕласы аууон ӕмбӕхстис. Мӕхӕдӕг фехста сӕ ӕмӕ бӕхы фӕцӕф кодта ӕмӕ бӕх ӕрхаудта ӕмӕ йӕ бын фӕцъыл. Фосы дзуг та ӕнӕхъӕнӕй баззад? Дзуг ӕнӕхъӕнӕй баззадысты. Уый фӕстӕ суӕгъд кодта. бӕхӕй ӕмӕ ӕрласта хъӕумӕ. Мӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдысты Налцыччы Госбанчы кусджытӕ ӕмӕ радавтой стыр ӕхцатӕ ӕмӕ ӕмбӕхстысты хъӕды. Иннӕ уый та зачъе фӕтарстис ма лыгъдис. Адон ӕхстой, цӕмӕй сӕ ма банымудза, уый тыххӕй. Мӕ уый тыххӕй хорзӕн радтой преми хцатӕй. Ӕмӕ дзы балхӕдта йӕхицӕн худ, йӕ фыдӕн дӕр. Стӕй байуӕрста хцатӕ хотӕн ӕмӕ ӕфсымӕртӕн. Ахӕм разындис уыцы рӕстӕджы гыццыл лӕппуйӕ. О, цыппӕрдӕсаздзыд уый афтӕ, уый гыццыл лӕппу нырма. Ӕмӕ куы ралӕг и, уӕд та хӕст куы райдыдта, хӕстмӕ ӕфсадмӕ йӕм кӕд фӕсидтысты? Иумӕ сӕ азы куы цыдис, уӕд. 45 азы. Ӕртӕмӕссӕдз азы йыл куы схӕст, уӕд та уыд дыккаг уыд хъайтардзинад уӕд равдыста ӕцӕгдӕр. Уыцы хъайтардзинад мӕнӕ ӕртыккаг рейхӕй салдӕтты сӕдӕйӕ фылдӕр куы ныццагъта, йӕ уый тыххӕй ма радзурон. Уый йӕхӕдӕгӕй куыд дзырдта, афтӕмӕй йӕ командир рота ӕмӕ командир взвода рацыдысты, уый размӕ разведка рацыдысты группӕ ӕмӕ рӕгмӕ цыдысты часмӕ фӕстӕмӕ. Мадон разысты, бабӕрӕг сӕ кӕнӕм, цӕмӕн афтӕ у, кӕм сты, зӕгъгӕ. Бахаудтой засадӕй. Цъысым, о. Цъысым. Мӕ сӕ ӕхсын куы райдыдтой, Хадзымырзӕ загъта, размӕ цом, фӕстӕмӕ ма лидзут. Адон та цалӕй уыдысты? Хадзымырзӕ? Ӕртӕйӕ. Ӕртӕйӕ. Ӕмӕ лейтенант уый виппайды, значит, Фӕцӕф кодтой мӕ, ну, фӕмарди уый. Капитан дӕр афтӕ аззадис мӕ. Ӕмӕ иунӕгӕй баззад? Иунӕгӕй баззадис ӕмӕ дыууӕ автоматы уӕд систа мӕ райдыдта семӕ тох кӕнын. Мӕ сӕ цӕмӕй зыдта, цас ныццагъта, стӕй цас уыдысты, уый. Фӕлӕ уже куы фесты нӕмгуытӕ, Уӕд ма йӕм дамбаца уыдис, мӕ дам ма дзы иу мӕхицӕн ныууагътон, мӕ дам уӕдӕ цӕмӕй ма бахауон уацары ӕгасӕй, уый тыххӕй. Уалынмӕ ӕрбаулӕн кодтой ӕфсӕддон нӕхи сӕ ротӕ. Мӕ куы рбахӕццӕ сты, куыдӕй дзырдта, афтӕ уыд Хадзымурза. Ам дам махӕн куыст куы нал и, уӕд цӕмӕ ӕрбацыдыстӕм мах, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цас рӕстӕджы уыди, мӕн афтӕ иунӕгӕй цас рӕстӕджы цагъта? Иу сахатырдӕгӕй фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ цӕфтӕ дӕр фӕци, ӕнхъӕлдӕн, уыцы? Цӕфтӕ та куыннӕ фӕцис. Ӕрӕм фӕсте-иу йӕдмӕ куы ацыдыстӕм кӕсагахсынмӕ, йӕдмӕ Терчы былмӕ, уӕд-иу йӕхи куы рабӕгънӕг кодта, уӕд йӕ фӕсонтӕ, йӕ срамтӕ систы, уыдон бӕрӕг уыдысты. Цӕфтӕ дӕр уыдис, контузи дӕр райста, фӕлӕ цӕфӕй дӕр ма уӕддӕр рахаста лейтенанты. Барис, радзур ма, Хадзымырзӕ хӕсты хӕст куы фӕци, уӕд цы куыст кодта, цавӕр бӕрнон бынӕтты фӕкуыста? Хӕст куы фӕцис мӕ куы ссыдис, уӕд райдыдта кусын профтехучилищейы директорӕй. Уым акуыста. Уый размӕ та йӕ бакодтой НКВД. Дезертиртӕ нӕ уыдис, бандитизм ӕмӕ уыдон ныхмӕ. Ӕмӕ уым дӕр семӕ тох кодтой, ахстой сӕ, ӕмӕ та уым дӕр фӕцӕф ис. Ӕмӕ та бахаудта лазаретмӕ. Мӕ уӕд комиссовать скодтой, мӕ уӕд райдыдта профтехучилищейы директорӕй. Уый фӕстӕ та фӕстагмӕ райдыдта кусын сельхозтехникӕйы материальный отделы хицауӕй по снабжению. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн мӕ гӕсгӕ мӕ Хадзымырзӕйӕ хуыздӕр дӕнцӕг зын ссарӕн у. Афтӕ йӕ цаутыл ма йӕ цардвӕндагыл афтӕ куы афӕлгӕсай, уӕд Ӕмӕ йӕ царды ма исты зындзинӕдтӕ бавзӕрста, уымӕй мӕнӕ хӕсты фӕстӕ ма йӕ йе нӕниздзинад фӕцудыдта, тынг фӕцудыдта? Ну, тынгдӕр уый тыххӕй контузи дӕр нӕ уыдис, стӕй уыцы цӕфтӕ кодтой сӕхи. Иу фарст ма дӕм ратдзынӕн, дӕхӕдӕг мӕнӕ Уӕлахизы бӕрӕгбон кӕм сбӕрӕг кодтай? Йӕ уыдыстӕм мах дӕр. Парады. Парады архайдтай. О, я внучка, ӕз мӕ мӕ внукимӕ ӕртӕ. Стыр бузныг, Барис, абон нӕм уазӕгуаты кӕй ӕрбацыдтӕ, арфӕ дын кӕнын. Нӕ программӕмӕ чи кӕсы, уыдонӕн ма иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыдис Советон Цӕдисы хъӕбатыр Милдзыхты Хадзымырзӕйы ӕфсымӕр Милдзыхты Барис. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Цӕгат Ирыстоны байгом сты волейболӕй ерыстӕ. Саразынц сӕ ныр 10 азы дӕргъы Айдарты Хъазыбеджы номыл. Уый уыдис волейболӕй тренер сылгоймӕгты къордӕн. Айдары фырт ахӕм арӕхстджын зондамонӕг рауад ӕмӕ йӕ командӕ Уӕрӕсейы нымад уыдис хуыздӕртӕй иуыл. Ацы ерысты дӕр хуыздӕрты ӕвзарынц ӕрмӕст ӕхсӕз командӕйы хсӕн. Уыдон канд Дзӕуджыхъӕуӕй не сты, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Цӕгат Ирыстонӕй. Турнир цӕудзӕнис ӕртӕ боны. Уыцы мгъуыдмӕ хъуамӕ уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг уой. Ерыстӕ саразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ тынг пайда сты ӕрмӕст сылгоймӕгтӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕлгоймӕгтӕй конд командӕтӕн дӕр. Турниры бахсидынц сарӕхстдзинӕдтӕ, ӕрыгонӕй фӕстӕмӕ волейболыл чи фӕцалх вӕййы, уыдонӕн се нӕниздзинад вӕййы ӕнӕфӕцудгӕ, сӕ зӕрдӕйы ахаст та хъӕлдзӕг. Ацы ерысты архайынц ӕхсӕз командӕйы. Ӕмӕ ацы хъуыддаг мах скодтам, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ сӕ кӕрӕдзи зоной, нӕ кӕстӕртӕ сӕ спортивон мадзӕлттӕ рӕсугъддӕр кӕной, ууыл архайӕм. Ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ рӕсугъдӕй спорт уарзой, Казбегӕй куыд уарзта, Казбег дзы куыд архайдта, Казбег цы зонд амыдта нӕ кӕстӕртӕн ӕмӕ цы рӕсугъд фӕд ныууагъта, уыцы хорздзинадыл мах архайӕм ӕмӕ уыцы ерыстӕ уый тыххӕй сарӕзтам. Тынг рагӕй нӕ хъазын, фыццаг хатт хъазын райдыдтон университетмӕ куы бахаудтӕн, уӕд. Мӕ фыццаг тренер уыди Томайты Эрик Хасанович. Уый размӕ никуыдӕм цыдтӕн, уый мын бацамыдта, радта волейбольный мяч, загъта, куыд дзы архайын хъӕуы, кӕцыздӕм цӕвын хъӕуы, кӕцыздӕм лидзын хъӕуы. Мӕ афтӕмӕй райдыдтон хъазын. Уый уыди фыццаг курсыл университеты. Алыхуызон командӕтӕ ӕрбахонӕм, вӕййы тынг ӕхсызгон се ппӕтӕн дӕр. Чи рамбулы, уыдонӕн дӕр, чи фӕхӕрд, уыдонӕн дӕр. Сӕ ницы кӕнинаг хатт ахъаздзысты. Хъырымы цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты театр «Саби-йы» гастрольтӕ. Райдыдтой дӕсӕм майы. 12 боны артисттӕ сӕ курдиат ӕвдисдзысты Хъырымы театрдзауджытӕн. Афтӕмӕй аивады фӕрцы фидар бындур ӕвӕрынц дыууӕ республикӕйы хсӕн хӕлар ахастытӕн. Гастрольты фӕрцы аивадуарзджытӕ зонгӕ кӕнынц Цӕгат Ирыстоны культурӕимӕ. Сӕ балцы мгъуыдмӕ бабӕрӕг кӕндзысты Хъырымы цалдӕр горӕты. Уӕдӕ спектакльтӕ дӕр цалдӕр сты. Цӕмӕй барухс кодтой ӕмӕ кӕндзысты нырма адӕмы зӕрдӕтӕ, уый тыххӕй нын комкоммӕ эфиры телефоны фӕрцы бӕлвырддӕр радзурдзӕн театр «Саби» актрисӕ, стӕй не мкусӕг Берозты Алинӕ. Алинӕ, де зӕр хорз. Зӕгъ-ма, куыд цӕуынц уӕ гастрольтӕ ӕмӕ куыд ӕнтыстджынӕй кусут? Бузныг, Феликс, ӕцӕгӕйдӕр мах архайӕм ам, гастрольты, театр «Саби», Хъырымы бӕстӕйы ӕмӕ канд хуры тынтӕ хъарм уӕлдӕфыл нӕ сӕмбӕлдыстӕм, фӕлӕ ма ам ис хорз адӕм, сӕ зӕрдӕйы ахаст мах ӕнкъарӕм. Спектакльтӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, уый дӕр сӕ къухӕмдзӕгъдӕй бӕрӕг у. Ӕрластам ӕртӕ спектакль «Легенда гор», «Старый сказ на новый лад» ӕмӕ «Жили-были». Гастрольтӕ та арӕзт ӕрцыдысты парти Иугонд Уӕрӕсейы руаджы федералон проект «Культура малой Родины»-йы фӕлгӕты. Уӕдӕ мах ӕвдисдзыстӕм спектакльтӕ Алушта, Симферополь ӕмӕ Ялтӕйы. Разамонӕг Галауты Аслӕнбеджы зӕрдӕ ис ирон национ аивад парахат кӕнын иннӕ адӕмыхӕттыты хсӕн. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнг равдисдзыстӕм мах спектакль «Легенда гор», зӕгъгӕ. Кӕцыйы нӕ бон у равдисын ирон национ аивад нӕ дарӕсы руаджы, кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ нӕ куклаты руаджы. Уӕд дыууӕ къуырийы дӕргъы мах архайдзыстӕм ам, цӕмӕй сабиты зӕрдӕтӕ балхӕнӕм ӕмӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ къухы кӕй бафтдзӕн. Феликс. Бузныг, Алинӕ, дӕ бӕлвырд раныхасы тыххӕй. Иу хатт ма уын зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн комкоммӕ эфиры фӕрцы ныртӕккӕ сӕ гастрольты тыххӕй сымахӕн радзырдта сывӕллӕтты театр «Саби» актрисӕ Берозты Алинӕ. Нӕ республикӕйы артисттӕ ныртӕккӕ Хъырымы кӕй сты, уымӕ сӕ ӕвӕццӕгӕн хӕлардзинады ӕппӕтдунеон бон сразӕнгард кодта. Уӕвгӕ уый хъазӕн ныхас у, фӕлӕ ахӕм бон ӕцӕгӕйдӕр ис. Сӕрмагонд уынаффӕ уый тыххӕй рахастой Иугонд Нациты Ассамблеяйы ӕмбырды. Адӕм кӕрӕдзийӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, уыцы миниуджытӕ абон хъуамӕ хӕлардзинады охыл ферох уой. Иудзинад ӕмӕ кӕрӕдзийы ӕмбарынад фидар хъуамӕ сбӕтта ӕппӕт дунейы адӕмыхӕттыты. Истори, традицитӕ ӕмӕ культурӕ алы паддзахадӕн дӕр сты алыхуызон. Иудзинад ӕппӕтдунеон бон сиды алы адӕмыхатмӕ дӕр ӕнгомӕй цӕрынмӕ. Ацы бон быцӕу чи кӕны, уыцы паддзахӕдтӕ хъуамӕ кӕрӕдзийы бамбарой. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Иугонд Нациты Организацийы Генералон Ассамблея йӕхӕдӕг фӕзынд 1945 азы Дыккаг дунеон хӕсты фӕстӕ. Аразгӕ дӕр ӕй сабыр цард ӕмӕ ӕдасдзинад зӕххы къорийыл фидар кӕныны тыххӕй скодтой. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.